Hai guys, kita makan bareng lagi yuk. Sambal dada sama ikan kembung dan sayur pepaya muda. Seger banget. Pembukaan telur dulu deh. Telur ayam kampung. Seger. Seger banget. Sambalnya mantep. Ikan kembung taruh di cobek aja deh. Rempong ya. Mau makan aja ribet-ribet. Enak banget. Serba panas. Sayur pepaya muda tuh cocoknya tuh pakai daun melinjo. Cuman di sini susah cari daun melinjo. Jadi diganti pakai sawi manis. Tapi tetap seger. Makan pedas, panas, sorry guys, gangguan teknis. Kecelakaan, handphonenya tumpruk. Yes. Tapi mantap. Ini terasinya enak juga nih. Nah, nikmatnya ya Allah. Sayur. Kenapa? Kirai kepedesan tuh, kirai. Sabar sini aja deh. Iya, aku juga biasanya makan angkat kaki, cuma ini malu takut dibedekin. Ada yang nahan ketawa sebenarnya. Mantap sekali. Langsung keringetan loh.
Bumbunya seger banget guys. Ini kebanyakan nih yang ngasih nasi nih. Sayurnya sepiring, nasinya sepiring. Kelut deh. Ada lagi guys, ekor. Ini kembung Banjar. Makan kalau makan pedas gini ya, keringetan, hidung meler. Malu-maluin. Kalau nggak kering malah berasa makan ikan. Kalau kering kayak makan keripik. Nah, panas ya. Lihat nih motor lo langsung. Luar biasa. Ini masakannya Mbak Kirai guys, enak sekali. Udah cuma ketawa-ketawa di belakang kamera. Udah dulu ya guys, malu nih beringus.